Ibá Ar Vision News. Aijja 16 tarík Epril 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar hókumotoré dimokresir rastat ané de yían kúci zahér óileyo hodún insáni, síyasi edde dórmor mamela ókkolot sinta gorá zade hálotot asé buli Briticor hókumotor report ekkánor mazé hoiyé. Bormar hókumote dimokresir kucícor mazé 2010ot bút goijjíl de yíanoré Britic gobormente istekbal goijjíl de yíano hoiyé. Dimokresi bodoler de yían hodún zagar mazé kamiyab óileyo aró bicí hás hás zaga ókkolor mazé aijjó nakam asé buliyó report yíanot hoiyé. Aijjó homos hom 200 lóti síyasi hoidi ókkol ziyólor mazé bon asé, ar Arakan stetor mazé akoliyot musolman edde Buddhistor mazé ze fozzatún asé, íinoré karwai gorár mazé nakam asé, ar Kachin stetor mazéyó ze loráiyun óiye, íinoré dóra gorí dóriyene karwai nógoré de íino ei reportor mazé icára gorí diyé. Arakanor mazé agor lóti plan goríyene mosjid ókkol báñgi de íin edde Kachin stetor mazé ebadot gorédde ere dua ebadot gór ókkol báñgi de yíanor babote Britic hókumote perecani zahér goijjé. Bormar Rohingya ókkolore edde Bormar musolman ókkolore azadir sáte tijarot goittó dibálla edde hálotoré behétor banaibálla OICr torfótti Bormare dorhás goríbálla Bangladec hókumote dorhás goijjé. Bormar akoliyot musolman ókkolore hefazotor sáte edde izzotor sáte tái fare fán ítarar decóittar hók wapes dibállayó Bormar hókumotoré Bangladecor hókumote dorhás goijjé. Bormar hókumotor torfótti Buddhist edde musolmanoré boirók gorí milai dibálla Bangladecor foreign minister Dipu Muniye OICr mitingor mazé roibare hoiyé. OICr torfótti ministri tokkar nomainda hodún Bormát zai takid goríbálla ijazot maiggé de íin Pakokku elakar Astuwan thaunotti thóur ókkole naraz zahér gorí presidentor ofisor mazé círi liki zanaiyé. Australia Melbourne thaunor immigration centeror mazé bon asé de 27 zon refuji búk horotal goijjé, ére duwar Rohingyayó asé buli ABC video newsor mazé hoiyé. Geille háilla Amerika Bostonor mazé marathonor ahéri ottót dui zagar mazé bom furonor zoriya tin zon manúic mori giyói ar 100 zonor uore manúic zohóm óiye de yíanolla Amerikar president Barack Obamaye zoldi takid goríbálla hókum diyé ar bicí perecaniyó zahér goijjé. Aijja 7.8 pawar asé de Iran edde Pakistanor bordaror mazé búsal uggúa giyé, ziyánor zoriya Iranor ékulti 40 zon lóti hótara óiye ar Pakistanor ékulti háñt zon hótara óiye buli Press TVr reportottí hoiyé. Venezuelar morigiyé de president Hugo Chavezor party edde oppositionor party bútor babote fozzat óiye. Ei fozzator mazé fattór maramari edde sukór fanir ges maramariyó óiye. Pakistanor furan militari kanun soleiya Parvez Musharrafe ze sitolla bútor mazé tíyaiyé yían kourtottí mana gorí diyé buli íbar wokile hoiyé. Amerikaye Asia Pacific elakar mazé loráir jaáñs, loráir háwai jaáñs edde militari ókkol aní takotoré baráir féler buli Sinaye ilzam lagaiyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.